Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ 255 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн Дьокуускай куоракка бэлиэтээтэ. Манна тэрээһин арааһа ыытылынна. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит сырдатар. Дьокуускай куоракка норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэригэр үүнэ сайда тур Элгээйим сирэ диэн ытык дойдубут 255 сылын бэлиэтээн өрөгөйдөөх үбүлүөйгэ тэрээһин ыытыллар. Бастыҥ түһүлгэннэн быыстапка буолар. Элгээйи нэһилиэгин уран уустара куоракка элбэхтэр. Бу быыстапка муоһунан умсугуйан уһанар уолаттарбыт Андрей Тимофеев уонна Владимир Степанов эгэлгэ урамньыларын кэрэхсээтибит, сөбүлүү көрбүппүтүн атыыластыбыт. Бэлэх кыллылар аҕай. Үксэлин онтон биир дойдулаахтарым эдьиийдэрэ миигин курдук дьоннор уолбутун поддержкалыы үтэннэр ыллылар. Онтон үөрэн аҕай олоробут. Юбилейдаах тэрээһиҥҥэ кэлбит ытык-мааны саастаахтары кулууп салайааччыта Элгээйитовы төрүттээччитэ Владимир Семенов үйэлэргэ харанарга видеоҕа уһулла. Көсүүн дигэр бу ас дьоммун көрө ыҥыртаан ылан кылгас интервью, бисии, кэпсээн ылаттыы олоробун, онто холбоон таһаарыамын. Элгээйигэ эһиэки эҥсиллэрин туоһулуур элбэҕи сэһэргиир дьуохарга кыттыстыбыт. Үрдүк үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Элгээйиттэн уонтан тахса тимир көлөннөн 110 киһи кэллэ. Биир оччо куораттан кыттыыны ылла. Оскуола 150 сылынан улахан үлэттэн тахсыбыт кинигэ сүрэхтэннэ, оскуола онобулун кэпсиир дьүһүйүү турда. Манна оҕолуун, учууталлыын, баһылыктыын кыттыыны ыллылар. Дьүл Уйбаан оруолун толордум. Бу уже таххан киирдибит. Бу билигин буола турар Элгээйи оскуолата диэн аңа буруолу сылдьар кинигэбит презентацията. Бу түһүлгэҕэ ытык дьоннорбутун бэлиэтээтибит, кэрэ кэнсиэр тэрийдибит. Бу барыта киэһэ хойут түмүктэннэ. Сылдьыбыт эрэ барыта дойдутун алгыһын иҥэриннэ. Элгээйи күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үөрэнэр кэммэр Нюша кыргыттара кэлэн эмиэ оскуола олоҕун үрдээҕин уларыппыттара. Оскуолаҕа биһигини омук тылыныгар Попова Ульяна Васильевна диэн үөрэппитэ. Папа буллаана отой эрдэттэн оҥостубута, хаһан буолары хаска буолары диэн бүгүн ото үстэн быһа. Таһары буолла. Бу игирэбин бин кытары аяанылы асчытыратын туһунан ыллаара дьабыт. Кыргыттарбын көрсөммүн бу Эйэр ансамбль диэн биһиги 10 сылбыт буолла быйыл. Хаһыгар тиэда бурдук аһыл кортоппуй өссө икки хааста ону буолна эппитим курдук хортуоска сүйэн. Концертка кыттыыны ыламмыт Наһаа үөрдүбүт, көттүбүт. Мин таптыыр элэгэйим, мин туойдаалаһым. Нэһилиэк оскуола үбүлүөйүн кэккэ быйыл айылҕа түмэлин бүөһүн биэс, Туойдаах алаас түмэлин 35 сылларын бэлиэтиибит. Барыгытын үбүлүөйдээх ыһыахха ыҥырабыт. Тускуана Горохова-Кабельянова, Дьокуускай куорат.